amigos, por primera vez vamos a caminar en la selva. Aquí hay grillos, hojas, animalitos, palos, animalitos, flores que se camuflan para comerse bichitos más chiquititos. Aquí encontré los bichitos hojas y aquí hay uno que se quiere escapar. Y hay muchos grillos diferentes que son verdes. Aquí hay uno con cafés y con amarillo. Y hay muchos otros que nos encontramos con serpientes, escarabajos, hormigas, saltamontes. También nos encontramos como ranitas, ranas, también otros animales que tienen caparazón. Y también mariposas. Aquí hay un grillo que se parece a una rama, pero no es rama. Y hay unas arañas. Aquí está una araña. Hay una araña que se parece a un grillo, pero no es un grillo. Mire. Hay muchos animales que viven en las hojas, en todo lugar. Y vamos a caminar aquí donde la selva. Vamos por ahí más abajito. Para caminar en la selva necesitas traer botas, por si acaso que haya barro, ríos o como lagos. Y vamos a ver más a fondo qué hay. Un bicho que es como... No sabemos si es venenoso o no, pero aquí está el bicho. Tal vez un grillo o algo. Es azul y negro. Vamos a conocer una caverna que está en la selva. Como está barro, por si acaso no ande con zapatos, porque a veces hay un lago que está un poquito hondo y que están con zapatos. No, aquí hay otro de... Ay,